En un pequeño pueblo andaluz, donde el sol de septiembre caía como un manto ardiente sobre los tejados encalados, Carmen despertó aquella mañana con el corazón agitado. No era un día cualquiera. Sabía que las próximas 24 horas marcarían un antes y un después en su vida y en la de Jesulín, su compañero de tantos años. Durante meses había guardado un secreto pesado como una losa, un secreto que había corroído su paz y que, sin embargo, había elegido silenciar para proteger lo que más quería. Pero esa mañana comprendió que el silencio ya no era posible. Jesulín, con su porte de hombre recio y la sonrisa de eterno muchacho que tanto había conquistado al pueblo, parecía tranquilo. Desde la ventana de la cocina, Carmen lo observaba mientras podaba el viejo naranjo del patio, ese árbol que había sido testigo de tantas estaciones, de tantos cumpleaños y de tantas reconciliaciones tras las inevitables discusiones de la vida compartida. Las manos curtidas de Jesulín, capaces de sujetar riendas y de enfrentar los retos del ruedo en su juventud, temblaban ligeramente al cortar las ramas secas. Carmen lo notó. Quizá era solo cansancio. O tal vez, pensó, una premonición. El reloj de pared dio las 9 campanadas cuando Carmen, tras tomar aire profundamente, se acercó a él. Jesulín, susurró con una voz que casi no reconocía como suya, necesito que hablemos. Él se giró despacio. Frunció el ceño, percibiendo en esas palabras un tono extraño, como si el aire mismo se hubiera vuelto más denso. Durante años su vida había sido una danza de alegrías sencillas. Las ferias, los paseos por la plaza, las noches de verano bajo la luna, y también de sombras que ambos preferían ignorar. Pero ese día el silencio que se interpuso entre ellos tenía un peso distinto. Carmen se sentó en el banco de piedra junto al naranjo, el mismo donde tantas veces habían compartido confidencias. Jesulín la siguió sin dejar de mirarla, como si quisiera descifrar en sus ojos aquello que le robaba el aliento. Hace tiempo que debí contártelo, comenzó ella, con la voz quebrada. Lo que voy a decirte lo cambiará todo. El viento de la sierra sopló antes de lo previsto, agitando las hojas como un coro inquieto. Jesulín apretó los labios, consciente de que aquel instante abría una puerta sin retorno. No me dejes en suspense, Carmen, pidió con ternura mezclada de ansiedad. Sabes que puedo soportar casi todo, menos este silencio. Ella bajó la mirada.
Los recuerdos de decisiones difíciles regresaron como un oleaje imparable. Le habló de una carta. De una verdad que había escondido incluso antes de conocerlo. De una herida antigua que había preferido callar, convencida de que así lo protegía a él y a la familia que habían construido juntos. Cada palabra era un golpe en el pecho. Jesulín, que tantas veces había mostrado aplomo ante el juicio del público, sintió como si un muro invisible se derrumbara dentro de sí. El aire se le hizo corto, y sus ojos, acostumbrados a brillar con chispa, se nublaron. Carmen, temblando, extendió la mano. No quise engañarte, murmuró con una lágrima surcando su rostro. Solo quise protegerte. Jesulín cerró los ojos. El peso de la revelación lo oprimía. Durante un largo instante no pudo hablar. El silencio fue tan profundo que se escuchaba apenas el canto lejano de un gallo y el crujido de las ramas agitadas por el viento. Finalmente respiró hondo. No sé qué decir, Carmen, murmuró con voz rota. Esto me derrumba. Ella inclinó la cabeza, temiendo lo peor. Pero cuando Jesulín volvió a mirarla, en sus ojos había una mezcla de dolor y amor que desarmaba cualquier miedo. Me duele, continuó él, pero agradezco que al fin me lo hayas contado. Ahora podremos enfrentarlo juntos. El día transcurrió lento, bañado por un crepúsculo dorado. No hubo reproches. Solo la certeza de que, pese a la herida abierta, el amor podía ser refugio. Cuando la noche cubrió el cielo de estrellas, Carmen y Jesulín permanecieron tomados de la mano en el patio. Habían atravesado una tormenta. Y aunque nada volvería a ser igual, comprendieron que el verdadero derrumbe no era el de la desesperación, sino el de las murallas que al fin se atrevían a abatir juntos. El reloj de la iglesia marcó las 10. Cada campanada resonaba como un eco en el pecho de Carmen. Un eco que recordaba que el día, que había comenzado como cualquiera, se transformaba en jornada de confesiones. Jesulín, sentado a su lado, se frotaba las manos como quien busca atrapar certezas. El naranjo desprendía un perfume dulce y áspero, reconfortante y extraño a la vez.
Necesito entenderlo todo, dijo Jesulín con voz grave. No basta con saber que guardabas un secreto. Quiero saber por qué. Carmen respiró hondo. El aire fresco de la noche llenó sus pulmones, aunque no logró aliviar el nudo de su garganta. Antes de conocerte, confesó mirando al suelo, cometí errores. Tomé decisiones que entonces me parecieron necesarias, pero que ahora sé que también te afectaban a ti. Jesulín inclinó la cabeza, serio. No había ira en su mirada, sino dolor y desconcierto. El hombre que había soportado los ruedos y la prensa implacable, estaba ahora desarmado ante una simple verdad doméstica. Cuando era joven, continuó Carmen, cuidaba de mi madre enferma. Lo dejé todo: estudios, amigos, sueños. Y en ese camino conocí a alguien. Una persona que prometió ayudarme, pero que solo me dejó deudas y un recuerdo del que me avergüenzo. Jesulín escuchaba sin interrumpir, apenas respirando. Cuando tú apareciste, dijo ella levantando al fin la mirada, yo ya cargaba esa sombra. Una deuda no solo de dinero, sino de miedo. Y esa persona siguió rondando, amenazando, exigiendo silencio. El rostro de Jesulín se endureció. Por un instante, la rabia le recorrió, pero la contuvo. ¿Por qué no me lo dijiste antes?, preguntó con voz quebrada. Hubiéramos enfrentado esto juntos. Carmen lloró al fin. Porque tenía miedo, confesó. Miedo de que pensaras que no era la mujer que merecías. De que ese pasado te manchara. El patio se llenó de un silencio pesado, roto solo por el canto de un grillo. Jesulín tomó su mano y la apretó con fuerza. Nada de lo que hayas hecho cambia lo que eres para mí, dijo mirándola con ternura. Y si ese hombre vuelve a molestarte, esta vez no estarás sola. Carmen cerró los ojos. Por primera vez en años sintió que el peso del secreto se disolvía. Las últimas 24 horas habían sido una prueba de fuego. Un umbral hacia la paz. Pero la noche aún guardaba un último desafío. Cuando la luna alcanzó lo alto, un golpe seco en la puerta interrumpió la calma. Jesulín se levantó de inmediato. Su silueta se recortó contra la luz plateada mientras avanzaba hacia la entrada.
Carmen sintió un escalofrío recorrerle la espalda. El presentimiento que la había acompañado tantos años regresaba con fuerza. Al abrir, apareció un hombre de rostro endurecido, ojos fríos que destilaban amenaza. Carmen lo reconoció antes de escuchar su voz. Carmen, dijo con una sonrisa que no llegaba a los ojos. Ha pasado mucho tiempo. Jesulín lo comprendió al instante. Era él, el fantasma del pasado. Se colocó frente a Carmen como un escudo. Aquí no tienes nada que buscar, advirtió con voz firme. Lo que tengas que decir, lo dices y te vas. El hombre se encogió de hombros. Solo vengo a recordar una vieja deuda. Una promesa incumplida. Carmen reunió un valor inesperado. Esa deuda ya no existe, respondió con firmeza. Mi vida no te pertenece. Ni un solo día más. Jesulín dio un paso al frente. Si vuelves a acercarte, será la última vez. El hombre vaciló. Quizá no esperaba esa unión. Tras un instante de tensión eterna, se dio la vuelta y desapareció en la oscuridad. El eco de sus pasos se fue apagando en la noche. Carmen y Jesulín quedaron abrazados bajo el naranjo, respirando aliviados. Habían enfrentado el pasado, juntos. Y aunque sabían que la vida aún traería pruebas, también comprendieron que el amor, cuando se sostiene en la verdad, puede convertirse en la fortaleza más grande.